amiguitos! ¡Qué contenta estoy con todo lo que estáis aprendiendo sobre los elementos de la naturaleza y el cuidado que necesitan para salvar nuestro planeta! Vais a ser los mejores guardianes del planeta. Hoy estoy muy emocionada porque conoceremos el cuarto y último elemento. ¡Ay, qué bien! ¿Estáis preparados? Pues para encontrar la diosa que custodia el cuarto elemento, tendréis que volver a trabajar todos juntos en equipo. En esta ocasión tendréis que poner en práctica vuestros conocimientos sobre las letras, sobre la lectoescritura, para encontrar el elemento escondido. Y como es el último rito, os voy a dar una pequeña pista. Os voy a dar la última letra de ese elemento, ¿vale? Pero las otras 3 letras la tendréis que conseguir cada equipo de la clase escribiendo palabras con el sonido que le toque a vuestro equipo. Cuando encontréis el cuarto elemento, la palabra escondida, debéis completar en grupo un puzzle donde encontraréis el lugar donde se encuentra su diosa. ¿Estáis listos, chicos?